ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯃꯨꯁꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ 5 ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ 5ꯃꯛ ꯊꯥ ꯐꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯗꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ, ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯦꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅꯃꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯩꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯥꯡꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" "ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯄꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ." "ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ, ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝ ꯇꯩꯕꯗꯅꯦ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯈꯔ, ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯤ ꯎꯠ ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯗꯕ ꯈꯔ, ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯐꯦꯡꯕ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯎꯠꯅ ꯐꯦꯡꯕꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ 5ꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕ!" ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯦꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ, "ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯧꯏꯗꯨꯕꯣ?" "ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒꯅꯦ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯣ?" "ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯨꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯂꯒ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯤꯕ, ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯅꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ 5ꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤꯕ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯔꯣꯏ." ꯇꯣꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯟꯗꯣꯟꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯧꯔꯨꯒꯦ." "ꯏꯟꯗꯣꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯔꯕꯣ? ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ." "ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ." "ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯨꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯅ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯇꯥꯃꯨꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯗꯣ,
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯟꯅꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯌꯥꯒ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯗꯣ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯄꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯊꯨꯡ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯁꯤꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯧꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗꯅꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯥꯡꯉꯝꯃꯣꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯕꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯜꯂꯣꯏꯕꯣꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯇꯤꯜ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ 이붕세 이붕 파멜가 락미나바 나트로 마니 나데 낭세 이따오나 하이바 누비드라 탐박 ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇ ꯅꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯅꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯉꯛꯂꯞꯅ 이봉 이봉부 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯃꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯦꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯩꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯌꯧꯅ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ
Tombagi wadu tabada tombada tatu yenglaklami aduga momon haifet nokladuna ibung nabu aibu nusibirabadi awabu kongai thengnabada wahaikau bahaijaroi asengba thambal hoi haina mangaktu nomlami asumna makoi anidu ahanba sakhangnaba numit aduda chenba haibdu oirami numidang oiramgi mamsilakpadagi khara leitharakpa matamduda pamel taha tombagi mayumda tomba nupi selakpagi paudu tambani haina laklami pamel tombagi sumangda lepnaga makoi masi kauraga wari sanadarise udoknadi tankreda asi khana pamel sumanga duda ngha khanjana duna leplami hoida ekta kaurage hoine ine tamusu mapana mina kaudu tabada kanano nya yasang basida kauri basiwa napa thangdaba kanano yasang bada mi kau phate khangdro asi haiduna tamu sauri imungdagi thoraklami matamduda pamel leplaga lerambaduda hena sauduna hai pamel tatawdi kadai lehore ne itawdo ekhodi lehowi madi noida hauzik phawu kaidaw horiba ine itawdo nupi mase lahore adugi pau tamba lakpani kariya napa thangdabado yum dhalala kisat khangniba pau tamliba naksu leram liseina santhagi ngasi asi haiduna tamu sauna imungda lisei lakthokpa sangkhirami hais sidi madamni ai yumda thuna selhona phani asi haiduna pamel ipa pakhatna konthong adomna senthokirami tamu imungdagi lisei paraga thoklakpada pamel leramdabududa sor sang hondoklaga ha kiduna singkhra malen ise napa thangdabado yum dhalala kisan khangniba ngasidi ainadi somda naton khangbima kanna thiri phangdora kansida kadaidagin wahaibanida mana sekbi mabima puraklen toribuduwa asi haiduna tamu sauna imungna sangkhirami asomda tombaga pamel gadu pamel hogi sumang matonda wari sa du leirami tombana enaidro ikoi mado jatam tawunidana ibo enga kapan tharamaba noi magi lisei saba soirangasi matungdadi nangi pawgane ai putok pusin tawbu yabna teko ai soidana lisei saba soiroiba yarisi ado hayeng paw haidokpugina kamdauba aikoi manadi asigumase amda simbiu haiba yarak haiba ai khangi adugidi karisu kalrono aina pabada loina haikrabani ado lao chaktam chathorsi thambasu kobiro asi haiduna makoi anidu saksabani haina changmina raklami somdana tamu numidangi saksa thokla matung phamungda sangduna hiplami matamduda thaina manemna mabu otkiba mayamdu tapna ningsinglaklami oh matamdo aina kayada wakiba inemka isal nupi adugana aibu khongthang kuding hek ingsinbani aibu thabak sudrabaso hek ngangba thabak surabaso ikutagi munduna hekta tawbiwa haide haidana hekta munkibani ko matamduda aibu makoina kahalepu kahandrepu yamna wana lenkibani ko aduna lakliba ai imau oine haina laklabadine aina makoibuso iyemni phamda otkibado madudagi tadana aina su otkadoribani asi khanduna tamu haukhra mayamdu ningsingluraga masanupana pamjana purakpa mamu adubu yumduda leiba ngamdana moongda otkani haina khallami asumna mathanga ayukta thambalbu tamuna mamonu pine haina loksinba laktabaduda pamelgi mamana ahal ani hunga loinana tombagi mayumda puraklami pamelgi mamana ise asi haiduna pamelgi mamadu tomboigi sumangda leptuna tamubu kauraklami tamusu mina kaubudu tarduna mapana thoraklami bima nanemni makhong sokna khurumu thambalsu pamelgi mamagi waidu tabada tamugi manakta sangsinduna ima asi haiduna thambal tamugi makhong sokna khurumge tawrami adubu matamduda tamudu apinga pai oina khara handoktuna yare pamelgi mamana isini mause lausinba laktabaduda aikhoi miyam haunadana hekta thilaklabani che aisu ngarangsia ayukta lausinbirurage haina khalambani adugadi kauganbasidane kaukhi tawribani nakhoi miyamna thinbiraklibase phanadum phare lao imungda changasi asi haiduna tamu sauningba pumbadu lotsinduna noksinaduna mamubu imungda pusinkhirami pamelgi mamaga loinarakpa ahal ani ahumdusu ngehak leiramlaga loina hankhirami
ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯃꯨꯗꯨ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯒ ꯍꯩ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ 이bun거니 까지 레하우에 이마 뭐이 따돈디 따빠메 허게 레하우버니 이마이 비메 마이 비마 뭐이 따돈 가이나 헥다 거위니 마세 거위니 해 넌그래다고 하우스강이 양앙싱세 아시아이두나 따무 마타박 예이두나 강람미 마다우드 탐발디 따뚜 마님다 옌두나 레이람미 따무 아묵 사웅나 마카다락람미 아이와 하이게 하이비유이마 나마나 바디 수나 레리브라 이마 나모기디 아복비 이마수 바하부수 레이키트레 이니 아마기다 당두나 레이버니 따무 마마와두나 아두 북닝 한탄나 하리바두 미능시 마쳇 아마타 뽁부기 마훗다 마북닝 아두다 마나 옷닝마 마옹다 옷바 야르니 하이나 칼람미 아두디 나니에두나디 난게 아원 아원 땅나카드로 이마 아이디 윰두다 타박 수나바 레이버니 아이기다막부 까리 땀비르까니 까리 하이바 아이 싸가다시나 까라이다기도 나이를 수준나비 마부 이모의 부도 락리부시고 ngasi디 tamubiagi itikse khangloidrado asi haiduna tamu ngasida lakpada ngairiba momong nupi adubu sungsinuna phuba haurami chainaduna thambasu higi kaptuna ima namabu nungsibiyo ima naiba kudingba namong hektok jeroi namabu longsinbiyo ima tanjaduna tombasu patau pamnaga konthonglomdagi sangminaraklami mamana magi nupi tu tawramdi matautuda प्रभुसे सिलक्तुना इमा कंटुशिबो असि हाइदुना तोमना ममाबु सिंथोक्लमी अदुगा लेबाक्तु उपसिंदु लैरिबा मागी लोइना बिबुसु हौगतलमी इमाना खलिबसिबु करि नसिते युमसिद खोंग थांजिलक्ता ngaरिबना मौसिदबु कै इमा दसिबु कै आइना तौरिबसे नहाना तौहलिबु नत्रो हा आइना नंगिदमक्ता इसु ताबि युम कोइगदबि अमा कन्ना हाइनादना लैरे को थीदना अदुगा कराइदगिनो नंगना सेक्पी माबी अव उनसु तमलोइदबि पुदु लाक्सिलिबसे हा मसिदबु आइना तमिना लैयो हाइरिब्राबा इमा ममागी मतमदा इमाना हाइबति यादो लाखिबनि गसि फावबा नुपि मंगादुसु इमाना पामने हाइना लौखिबा ngaktani अदुगा इमाना मखोइसिंदो लोइना ओटपने बेमनबदगी लोइना किदुना मपामना हनखिबनि इमाना पामलिबसिबु करिनो असिहाइदुना तोंबा मंगोलदारीदुदा मखोंयान थदुना साउना फमलगा लैरम्मी पामिलसु मताउगी मनाक्ता तपना संसिंदुना मताउबु थेमनबु होटनरम्मी थंबालदी तोंबना नुपी मंगा लौरमले हाइबु वादु ताबदा उपाय लेता मिलुदगी पिरांग सिंथदुना निंगमदना लेमाइदा फमदु लैरम्मी तामु मसा मोगी मतौदुगा मसा नुपागी ममानबदु लैबदुगा वा मखातादा साउना मसा मुदु येंगलमनगा इमुंगदा संखिरम्मी पामिलना इदाव से थंबाल से तपना थेमलगा इमुंगदा पुतालो इदाव इखोइ मागी मोंग मतौसे करमना लोइनगदबनु हाइबा वाखलसे खनबम खंगट्रे इमा कोबनिना फुरुजरुबसु यादा हाइफम खंगट्रे असी हाइदुना तोंबा मखुत अदुना ममाइदा तपना नानथजदुना असावबदु फाथनबु होटनरम्मी पामिलसु तपना मतावबु असावबदु फाथनबु थेमलम्मी थंबासु फमलंबदुदगी तपना हौगलक्तुना तोंबदा करि स्वाइरमदा इमुंगदा संखिरम्मी पामिलना इदाव नंगनमु दुमना तौरबदि थंबालदि करि खलमनि तोंबना इदाव ऐंगाकी साउनिंगबुदुना माना करि खलमनि खंथौत्रे हिमाबु वारौदना तपना थेमलगे फरे अदुदि नंसु बोथावरो ऐसु आइंख्रगे असी हाइदुना पामेल हौगतुना कोंथोंगलमदा थोखिरम्मी तोंबसु पामेलना थोखिबगा मासु तपना सोरसांग होंदोक्लगा हौगतुना इमुंगलमदा संखिरम्मी असोमदना तोंबु है युम थंगनबगी मौतुना खुले कायदा तमुना ममौ फुबगी वारी ngakta संदोक्तु लैरम्मी मौ अमना बेमा नंगना हाइदु असेंगब्रो असेंगमनि इमित पंगना उराबनिको असी हाइदुना मौदुना तमुना मौ फुबदु हेना मौदुना मसु थाक्तुन तमलम्मी मदु ताबदा मौ अतैदुदि ngakpana खम थेंगलम्मी कइनुने हाइसिबो इंगे तबुसिसुने येमलबनि गसिदा लाको ममुदुबु कइनु हाइबनि माना तौरिबुदुबो अदुने हाइसिबेमा नते माना फन पिनब लैरबसु मौदु ताइनरगा फाबदौना अदुने हेंदी हेमलिको इंगे तमुसे हौजिपुदी अपांगल कलिबनिना फैदो हायेंग सोलकला मतमदा मसी हनुबिसे मसी सेबा तौबिनब लैरोइदोरिबनि असी हाइदुना मौ अहुम मरिदु तमुगी मरमदा
Wari sanarami. Nakala maromdana pamelgi mapabungga loinana ahal ahum tambalgi pau haidok puchalubadu sauna hanaraklammi. Ahal amana handaki matang sidi onthokni kaiba haiduni. Pamelgi mapana tada hoi mayam nanaw warobino angangani do aigi yumda isa nupana matawni haidana hek purakpududa isa singni khandana tawrubani adubu asumna tati harakani haibadi aidi khaludabani asi haiduna ahal ahumdu thambalgi mane ayokpaduna thambalgi maramda makoida wamta hairakanu haibadugi matangda wari saduna lamida sumlaklammi ahal amana ha tawriba thabakse araiba mudi nate nupa masadugi mamadunasu masang modu lauksin mangam lo hairaklabadi ondokna phibamse lugadoribani nupa masadugi mamadusu khulleikaida hainabidu as ludorida tada maduda thoina wase lusilaroisida laina damama mara laksarani ekoigi haibu pahido phawbudi chatluridana asi haiduna ahal ahumdu pamelgi mayumlamda changlaklami matamduda pamelgi mamasu imungdagi thoraklami makhoibu kari bainaraklagi bema onthokpagi matau haiduni maneduna mamaudo sikhra haina khalabani magi wahaidoraklanu haina hayowine pamelgi mapana mama atei lairi maududi isi tamuna lagu lakpro lagu di lakte ada aina isi to mi galoina mahimna thindok luri phare adu boirabadi asi haiduna ahal ahumdu makhoi makok sabana loiri asomdana thambal ayuki sak adu thongge haina sakhumda tapna sanglami thambal sakhumdu ahan masangba oibagi ikoi koirami adubu tapna koibadu koilei leidun yenglaga lei manakta lariba phandu loksilaga leirang mamangduda tharaga chakmui thagat bahurami asomdana tamudi sauribani haiduna phamuni hiptun leirami matamduda chakhumdum mauna chakmui thagalakpagi kolik makul taraklami chakmui thagali malenya asigi mausimadi hanagi mausinduga kharadi khenagadaw male adubu ei mabu phatekta nuksibagi mataw utpa yade kayam kuina khanma ngamde haibado hani yengthoktabi yade asi khana tamu tumina phamungduda sausinadu leirami tombasu mamada khara warausaduna walangam tangangde thambal chak thongma loiraduna chak thidoklami adubu manemni kawbu kijarami aduna mapuroibagi manata laktuna moita to chak loijare hoi ai lage kaidorgi nangbo imado amta kawbiuba aina kawraga amuk sauradi sauroklagana chalibi tuksani aidi sangi asi haiduna tomba thausada mamada kari sairamda chakhumda saksaba sangkhirami thambal mapuroibana tumina sangkhibaduda manembu kausi kadai kiduna tumina ngahak leptun leirami tamusu somda mauna mabu kaurakpra kauruktabra yenge haiduna tumina leirami matamduda thambal tanik ima kari haige haibano chak loiri chak sa thoknaba tawbirasi ma tamu mamongna kaurakpududa mabuk ningaduda kitangdi apen mapoklami adubu adumak saksinaduna khillaga thamlamu ai hausi saningtri horen sani kana sarge hoima asi haiduna thamba tapna wa makha taramda chakhumlamda sangkhirami tamu mamongna sakhum sangkhrabada mabukningda handaki sidi khongul khradi tado malise hanagi mangadudi adugudi manade manabu asamna khongul tabi ama ingna sikna wakhoini palhaurabadi aidi sirabasi yarabaninya asi khana tamu mamugi khongthang kuding kupna yenglaga khongul tabi oirabadi masanupaga leibak miya mamangda chawna lukhongbi ge haina khalami asomdana thambalna isuk than sangakpadu ubada tomba saksana sana haifet urami tomba chaktu saina imana kai moire kaisu haideda thadot imana ise kaya pamdaba male imagidi mahausani waham dahiruno nangi lebum tokpo adum leyo
Asi haiduna toma karisu thoina khanjiluda chagadu chafam thokpo tumina saraga makhut hamlaga thokirami. Thambasu wakhal nungaita matomda saktu sathoklami loiraga kolik mayamda losilami. Thambalna konphengba thokhringaida tamudu phamundagi thoraklaga samukta kubliba sagadu thangthaduna chaktu khothaduna chakhoma hupchilami. Is sidiye madokna hawkreda asumna hawa mathilga sia chakidaba kuireda. Asi khanduna tamu mamungna thonglamliba matheladu yam hawna sarami. Tanjaduda thambalsu konphengba loiraga maninglomdagi amuk sanglaklami. Matamduda manemna saksaduna leibadu ubada mabukningdu kitangdi makalamba haibadu oirami adubu tamudi mamugi mamangdi kaiduna. Insangena thumdamde horendi khara hapchiluko. Asi haiduna tamu praprap saraga makhut hamlaga thokirami. Thambal manemna mana thongba karisu tawdaba insangduda thumdamde hairambatuda kitangdi nungairamde adubu karisu haizada manemna sarambadu losilami. Matautuda tamusu lumduna thongjilagi yenglambani. Mamungna mana haibada karisu kumlaktabaduda mabukningdadi masu nungaitam poklami. Aina thumdamde haibadudi ikaiba ngaknaba haibani adubu atai hanagi mausingdo oirabadi machilo ina kumlaknadabani adubu handaki sidi aina nganglasu kaisu kumdene. Asidabu ain thina saibasiso afaba thabakti natte adumapu paghekta duna tawsilubusu yaba nattene ayeng itakage harakadorigneba. Asi khana tamu mamubu nungsirebusu nungsiba matawdi ulamde. Asumna namil marini mangani adu leminarakpaduda tamuna thambalbu phaja nungaina amukta loina biramde. Adubu thambaldi manemna mabu nongmudi nungsibirakani khanna manemna haiba khuding amde hektoklamde. Maraksida Tombo hagi thangnabagi mauduna khulekaida tamuna thambalda otpanaiba tawribasingdu henjin tamlami. Mawamana isya nangna tamliba dum hek tawrabadi aikhoidi nungma phawbane as khangga leiba sungamjaroi. Adune tombagi handaki nupisidi manungda haifet kanbajani. Ini tamugi sarejakrisdene khangba phatmani ngami he. Asi haiduna Kullekai ki thabak suningdabi mayamdu tamugi manimugi wari saraga matam lenba haibadu oirami. Asomdana tamudu thabak phabi saduna ayunga tahawgattuna irumai thajaraga ingkhol koiba laige laisang adugi manunga paloina lamtai thoklami. Thambalsu manemna tawribaduda masu satlangna saitharaga manemgi manakta laktuna. Ima ai kari tawroge. Yare ai dum honazarage. Nangi imungi tabak tawhum thokpado adum tawro. Hoima. Asi haiduna thambal tapna imungda sangkhirami tamusu magi lagi tawhum thokpa thawgal tawdu leirami. Madu loiraga tamu mangolda kakhatuna phamlami. Matam sida tomadu taha konthonglomdagi sangminaraklami. Madu ubada tamu ngakna. Ibunga nangbu kaidawrage? Ima khullekai sisu yuwa ngangbo thokna kantre. Aikhoi imungi warina khulpumbase selakai. Kari warino ne makoina aikhoi maramda saribo. Kari boinige. Asi haiduna tomba mamana magi nupibu otpanaiba mayamdu khulgi miyamna warinare haina tamlami madu tabda tamudi mai hauna saurami. Moi kari mathau leidana aina aigi mu warakpada makoina panariba ha khulgi miyamsu wari ngangjaningido imasu kithenane warakbu pamido phanadum tanjaramani. Asi haiduna tombadi sor haifet hondoklaga imungda sangkhirami. Tamudi khulgi miyamda su tainaba ngamda masanupada su saruba ngamda kari saisaba ngamdabana mamu aduda oina wakhalana khalami. Thingalda tainaba ngamdraga nasikhongda tainai haibadu hekthoklammi. Masigi maw sinane mase leikaida mana soida tamni oramani ainane mase mawsingduga manade mana khara phagadrana khallubani adubu pina singsangbi haibado hek oiramida khaniduna mangasidi aina kaidawgi yengoba. Asi haiduna tamu sauna pipi kamduna imung sangkhirami. Numin adugi ayuktu tamu sauribani haina chaku khamdu langthokibadagi chara helami. Ayuk ngana hawalaktuna makuk maru tumlubagini chaka sadabi tumsilubagini numidang wairamdadi masamaw pumba ungthin thindoklami. Is ai imai bima kaino isa pumbabu loin thindoktana tawribasibo aibo lok lai hau tawdoribazalania.
ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯝꯃꯨꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯗ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗꯨ ꯂꯝꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯁꯤꯠꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯨꯝꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯥꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯃ ꯎꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯁꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯎꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯍꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯥꯝꯗꯅ ꯆꯥꯝꯁꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯍꯧ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯞꯄꯤꯕꯨ ꯀꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯃꯛꯀꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯥꯃꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯃꯧꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯂꯨꯔꯒ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯁꯥꯃꯨꯛꯇ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯀ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯆꯤꯜꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯒ ꯌꯣꯠꯊꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯝꯃꯛꯎꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯗꯨ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯅꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯧ ꯇꯧꯔꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯃꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯪ ꯋꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯆꯩꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯥꯃꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯌꯥꯏꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ